ah, o dobar dan, čika čedo, ti li si? Vi ste? E, ovde je na posiljka, ja zovem i za gužanje kraj surdulicu, vi čuli ste verovatno. Aha, pa znate što sam htjela da ve pitam ja? Na majku mi, na tatka mi je godišnica brak u oktombar. Ja htjela sam da priredim iznenađenje, ali to u Avliju bi organizovala. I mislila sam zato što majka mi mnogo vas voli, ona i kad pomladi su bili, ona tela da zbog vas razjebe brak. A ona toliko vika gospodin jedan. A i mnogo voli kad vi pevate pesmu Lela Vranjanka. E, ja mislila sam da to bude iznenađenje da vas uvijem ja u belča šali, mašnju da turimo i da dinere dizalica. A? I onda kad majka mi izlegne iz kuće da spušti red dizalica i vi da otpevate toj Lelu Vranjanku. A? Koji mi je daje broj? Tetka mi. Izvorinka Milošević, ona rođena tetka mi. Pa tako, aj se, to je nebitno, mislim, aj požurite, stvarno tatko mi će niđe, ja evo u kola ga čekam, on u apoteku. A? Koliko to je mene će me košta? Što be? Pa ne znam, deda čedo, ti sa što se drogiraš, pa ja studentkinja sam. Pa za te pare ja će guladiš li majku mi slepezu? A za te pare cecu će dovučem i brenu. Re, bebe, starke, jedan, pogledaj se na što ličiš, be, majmune, ja pa na šta sam koga da zovem. Čedu će zove, ja da vičam da mi usere i to je veselje, malka što sam osmislila. Mrš be tam, debile.